Nipi ni, February ni 8. Tuni a ding Thuhilhkikna a lian 15, a neu 7 pan 11. Cinna tawh amah na pia ding uh a, amah na piak uh ciangin lungsim neihna na nei kei ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 15, a neu 10. Itna hong dawk ciang. Bangcia kam na hia cih pen Helena huihpi nawkna hangin inn le lo a siate, a huh a kipiakhia tawm Khristian Pasian nasem khat i dotna hi. Tua a dena a kap ziahziah nu in, ka neih ka lam a bei mana a kap hi keng, itna hong kidawk ahih mana a kap hi zaw ing ci hi. Kitangsapna a neite huh ding hong deih pen Pasian lungsim kidawkna hi. Israelte kamciam gam a lut ding ciang Moses in Pasian lamlahna a genna ah, note lakah a zawng a om leh na lungsim khauhsak kei inla, na khut zepsan kei in ci a, ama tungah na khutte na khak dinga, a kisap bangbang leitawi na pia ding hi ci hi. Mizawngte tunga i neih ding lungsim pen Pasian neih lungsim dan ahi hi. Amah cingtak na pia dinga, na piak ciangin na lungsim sungah na iksik kei ding hi ci hi. Thuhaksa hun hitaleh, nisim nuntakna ahitaleh, ei tunga itna tawh Pasian hong piak thuphate lak pan kisapna a neite i piak ciangin, gimna a thuak mite tungah lungdamna thu a hilh dinga hong pai a Tapa itna kilangsak hi. A taktakin Pasian in ama angsung etlohna midangte tungah a hawmsawnte, tua nuntak hun ahih kei leh hong tung ding hunah thupha pia dingin kamciam pia hi. Pasian i muh theih nai loh hangin midangte tunga ama hehpihna i lah ciangin amaute in ama lim le mel a hemin na mukha uh hi. Tuni-in Topa itna pen eite mi-itna tungtawnin hong kidawk ta hen. Panpih ding na kisap laitak Pasian in bangci danin a mi-itna hong lak hiam? Tuni-in kitangsapna a nei khatpeuh tungah Jesu itna bangci lahkhiat ding na hiam? Hehpihna citna tawh kidim Pasian, lungsim siangtak tawh mite a pia zo dingin hong huh in. Tua hileh kei sunga om nong itna amaute in mu thei ding uh hi. Amen.